atu lava le agaga faafetai foi ma le onosai i le Alii o lo o taumafai atu lava le tatou polokalame. Aleluia. Ia, i nai vaega o lo o faafitauli mai ma o lo o moomia lau tatalo mai. O lo o moomia lau tatalo a o tatou i ai i le faatulagaina o le tatou polokalame. Viia le Alii, praise God. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le taeao. Malo le onosai. Lea tatou te i le tatou polokalame. Ua silisili ese le Mesia iā, iā Mose. Tatou iloa, fuaiupu le 2, na faamaoni o ia i lona tofia o ia, pei o Mose foi ona faamaoni i le aiga o le Atua. Aiga o le Atua, sa galue ai Mose, ia e silisili iā Keriso ma lona faamaoni, leaga o lona faamaoni o le faataunuuina ia o mea uma. O le a le mea na sau ma Mose? Na iloa e Mose le taulaga, le laau talatala i le afi mumu saesae. Aleluia. Ia, o le ata lena o le satauro, a sau ai i totonu le afi. A, ia, o le satauro lena na le faasatauroina ai Keriso. Ia, e le vaai i le afi matautia ma le afi mumu saesae. Talofa atu alo Pousima. Viia lenei vaega o le taeao. Faaletonu laitiiti atu lava le tatou laina, ia, o lo o taumafai atu lava i se auala e Haleluia, mataulia foi o le, o le faamaoni na o Keriso a. Haleluia, ia faaalia mai a po o le a le mea tau o le afi mumu saesae na vaai ai Mose. Mose, just look on that one. Ah, just look on the afi. Ah, on the thorn bush. Haleluia. Na vaai ai ia Mose le afi ta i le laau talatala. A o Iesu Keriso le ata o le satauro na sau ai totonu le afi. Mai ia te ai i le tagata lea na tautau ai. Haleluia. I le tagata lea na maliu ai o ai o Keriso Iesu. Faamaoni na o Iesu Keriso. Ma le faataunuuina ma le faailoa mai o mea uma e faaata mai. Pei ona i ai Mose, silisili lava Keriso iā Mose. Lea faapea mai ai le, ia le efeiti, lea e alalaga ai Iuta ia, fai mai, fai mai Mose, fai mai Mose, fai mai fea o i ai Mose, la ua oti Mose. Sausau a Mose le oo i le nuu na folafola, aisea? Polokalame na a le Atua, o Mose o le ata o le Tulafono. Aumai tatou e le Tulafono, tuu tatou ina ua tatou maua Keriso. Na mai loa ua maua loa e le nuu le, le mea e tafe ai le suasusu ma le meli, o le nuu folafolaina, o le nuu o ai le nuu? O Keriso Iesu. Aua e tauaogaina, tolu, aua e tauaogaina. Hallelujah, praise God. Aua e tauaogaina o ia i le mamalu e sili i lo Mose, e pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le fale. A sauniga e sili ona viia le tagata na saunia le fale nai lo le fale. Toe faafofoga aua e faapena. Pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le i lo le fale. O le fale e ese le tagata, tatou, tatou o le fale o le Atua. E viia tatou, ae silisili lava le viiga o le Atua, leaga a le aumaia e le Atua le viiga, o le mamalu le aumaia e le Atua, tu te soifua ma tatou ola ai. Ia, viia le Atua, faafetai Valo mo le faamanuia ma le faatalofa. Viia le Atua. Praise God. Tatou i ai la lenei vaega o le taeao i le silisili ese, ia e iloa oe o le fale, ae silisili lava lea na faia le fale. A, o le mataisau o lana foafoaga e ala iā Iesu Keriso. Viia le Alii. Fuaiupu le 4. Aua e taitasi fale ma saunia e se tasi, a o le na te saunia mea ua uma lava, o le Atua lea. Ia tatou vaai la, pei a o lou alo e fai se falesa, o ka kula'i mai lou poto, lou akamai, o ka le faatinoina, o ako le aufaimoli, le poto foi o le aufaimoli ma le au, ioe, le paoa, a o atu foi le au, i le aupalama, oi, ese foi le faakaatiaga o le latou poto ma le atamai, le palamaga mai o pepa e sau totonu o le falesa, sau agai i le mea e agai mai tagata pe a fia malolo mai. A, ioe. Ae a, e silisili ia. Mai fea? Le poto na lea ua vevesi ai nei. Le poto na ua le iloa e le tagata faamanu i le Atua. Te iloa hana mai e le Atua ia te i tatou le poto ina ia o tatou ava ai. Ina mai e le, e le Atua le poto ina ia o tatou migao ai. Ma ia iloa ai le whanau moni lava a le Atua o i latou, o e latou te iloa le poto na aumai, o mea uma ua i ou lima, o le a le tamaoaiga, o le a le oa, o le a le tuaiga atamai, po o oe o le loia, po o oe o le faamasino, po o oe o le palemia, po o le a le ituaiga tagata, o le poto na na avatu e na aumai e le Atua. Le poto lea lea ua faasagatau ai, lea ua talitonu ai ia i tatou le upu a le Salamo, se a le mea ua faanunununu ai nuu ese, ma ua uiga faatasi ai tupu e tetee i le Atua ma lana, ma lana Mesia na ia faatuina. Haleluia. Lea le poto lea lea ua omai ai ma fitafita. Lea ua omai ai ma autau. Ioe, tiga ana vaai atu o le nuu o le Atua o Isaraelu mai le vavau. A la ua taumafai ia e soloi ese Isaraelu ma le lalolagi. Nuu ia i ai nei le taimi nei. Ua oo mai le taimi. Samoa, lou uso auauna, ua oo mai le taimi. E uso Kerisiano, ua tatou savavali i luga le taimi. Viia le Alii. O le taimi a le Atua ua ta. Taimi o le tapenapena ma le ola sauniuni lelei o le tagata. Ua ta le taimi a le Atua. E le o se taimi e faaali ai sou fia poto, faaali ai se faafia atamai. Leaga o mea uma na ia te oe, o mea a le Atua. Aua ne i mitamita le atamai i lona atamai. Aua ne i mitamita le poto i lona poto. Ae a? Mitamita i le Atua na ia aumaia mea uma. Viia le Alii. Praise God. Fuaiupu le 4. Aua e taitasi fale. Ia, fuaiupu e 5. Na faamaoni lava Mose i lona aiga uma. O le auauna ia, ina, ina ia molimau o ia i mea o le a talaina mai. Peitai ane, o Keriso, o le alo ia e pule i lona lava aiga, o lona, a, lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau i le loto tele ma le mitamita i le faamoemoe. Mimita i le faamoemoe. A, ae aua ne i mimita le tagata i, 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 i mea lalolagi le oa ma le tamaoaiga. Ae tatou mimita i le faamoemoe o Iesu Keriso is our hope. Hallelujah. The answer, o ia o le tali o mea uma, of everything that God provide for us. Ah, ua aumai e le Atua o Iesu Keriso. Na faamaoni lava Mose i lona aiga uma. O le auauna ia, ina ia molimau o ia i mea o le a talaina mai. Peitai ane o Keriso, o le alo ia e pule i lona lava aiga. Mose o le tagata na sau e talai, na sau o le ata o le tagata molimau. A, o le ata o Keriso i lana, ae o le atoatoaga ma le faataunuuina o mea uma, lea ia Keriso aua o le pule ia o le aiga. Viia le Atua. O le mea lea pei ona fetalai mai ai o le Agaga Paia, o le aso nei afai tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua tou te faamaaa i o outou loto, pei ona faia i le finauga i le aso o le faa, o le faaonoono i le vao. Sa faaonoono tagata i le vao, faaonoono. Tatau ona faaonoono tagata i le taimi na omai ai Aikupito. Pe moi lava e vaai vavega e tasi lava le leo e faalogo i ai, na o le leo o Mose. E le faalogo lava latou i le leo o le Atua, ae a oe? O ai te faaonoono i ai? O ai tatou te faaonoono i ai? Na o tatou faatoese, na o tatou faamaualalalo. Haleluia. Mo tatou faapea atu ma o tatou loto ma le agaga salamo, faamolemole tama o au le tagata agasala. Ae leai se o tatou toe faaonoono. E leai se isi o i tatou tatou te toe taua lea mea o le faaonoono. Aisea? Faaonoono le nuu la, leaga e tasi lava le tagata na sootai ma le Atua. O se ata na na A o oe, ua e tu toatasi lava oe e valatalanoa i le Atua. Why? Because of Holy Spirit pouring on the land, on the earth, to everyone. Hallelujah. Ua ia te oe le Agaga Paia, ua ia te au le Agaga Paia. Na na faamanatu atu. Faamanatu mo oe. Aleluia. Ua ia te oe le Agaga Paia, ua ese a taua ma le tupulaga o le feagaiga tuai. Feagaiga tuai, mafuaaga na i lau au tilotilo sa faigata nai tagata. A o tatou, o tatou faalogo i le siufofoga fetalai mai o le Atua. Sau sao a ia te oe, sau sao ia te au. E le o se leo pei se leo tagata po o le leo le tole! O mai o le faakali atu le meaai. No, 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 no. Te faalogo a i le taimi o la e talanoa atu le agaga i lou loto. Ua tatau ona lava le tatou galuega ae tatou fai se faamalositino. Aua ne i vaivai se tasi. Faatalofa atu a Tasileta, Tasileta Amituanai Teo, talofa, talofa, talofa lava, viia le Alii, malo le susu mai ma agai mai. Viia le Atua, o le, o le talanoaga i le eseese o Mose, e silisili ese a le Atua nai lo Mose. Silisili ese Iesu nai lo Mose. O Mose, o le ata lea o Iesu Keriso. Na faamaoni Mose, ae silisili ona faamaoni Keriso. Leaga o lona aiga, o ia o le faataunuuina o mea uma. Ma le fuaiupu e mai a outou faalogo i le siufofoga o le Atua, aua tou te faamaaa i o tatou loto. A sa faaonoono mai ai o outou tamā ia te au, sa tofotofo mai ai ia te au, a ua latou iloa aʻu galuega i ona tausaga e 40, o le mea lea na ou inoino ai i lenā tupulaga, ma ou faia ane, ua sesē pea lava i o latou loto, ua le iloa e i latou oʻu ala, ona ou tautō ai lea i loʻu ita, latou te le sao lava i loʻu malologa. O latou uma lava ia. Ua tusi ai le ata e le Alii, aua ne i o tatou faaonoono i le Alii, e le tatou vaavaai i ai. Tatou vaavaai i ai i le le faalogo o le tagata i le Tusi Paia, a. E i ai foi a latou Tusi Paia, a. Tusi Paia foi lea e le taitaiina i tatou. O le upu lea e le taitaiina ai o le upu a le Atua. Ae le pei la o o tatou, o tatou ua aumai e le Agaga Paia le faamalamalamaga. Aleluia, e faalogo foi se isi o talanoa atu faamalamalama, faafetai. A o lou, o lou taimi ma le Agaga Paia, o lou taimi ma le Agaga Paia, e le o se Agaga Paia e faalogo ai i le isi tagata. E le o se Agaga Paia e sau i se isi tagata. O le Agaga Paia o le Atua. Aua e te alu fua ma tauave mea a isi tagata. Te sese ai. Ae faalogologo lava oe ma ta faalogologo faatasi i le lalelei o le Atua ma lona fetalai mai i lou loto. A e agasala e te punou i lalo e toatulima e fai atu, Tama, ua ou agasala i ou luma, o au lava le tagata agasala. Mafai te iloa lelei. O le nuu e le iloa e latou na mea po o agasala po o a po o sese pe a. Aua foi o le Tulafono, la na pau foi le mea lea lautele o le latou Tulafono, e iloa loa mulilua ua iloa o le a togi le ulu le maa. E le, ioe, haleluia, ua alu lava faifai pea ua ua iloa ua oti, ua togi le maa. Fuaiupu e 12, le au soe ia outou, ne i ai so outou, ne i ai i so outou le loto leaga ma le faatu, ma le lē faatuatua, tou te o ese ai i le Atua soifua. I se loto leaga, i se loto palapala, a aveese le loto e inosia e le Atua. I faapea e te alu ese ai ma le Atua. E leai se isi e sola i le mamalu o le Atua, o i tatou o le fale. A foi lea na ou se faitau atu o le fuaiupu lea i luga. Aua e tauaogaina o ia i le mamalu e sili iā Mose, pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le fale. Sili atu oe lo o le falesa la le falesa le ke oka le manaia faamolemole e sili atu oe lo lou mamalu nai lo le falesa. Leaga oe o le fale afio ai le Atua, e le afio ai le Atua i se falesa. La e tūtū ai lava le falesa ma Tusi Paia ma mea ae le o gaoioi. Leai seiloga e tago i ai ou lima faatoa faagaoioi mea la i totonu o le falesa. O mea. mea na fai uma mo oe ina ia e iloa o le taua o oe, a leai oe e le mafai ona faataunu. E le mafai ona migoi le fale la. Ina ua o le au, au asafo ma le au hemana i totonu o le fale, ua alagaina le viiga o le Atua, fai mai, ae vaai mai o laku le aso. O laku le ao i totonu. Au tua leva tutu le falesa e leai lava ma se ao e sau i Le a mea ua gaoioi mai ai le ao? Leaga o le Atua ua gaoioi mai le mea o lo o i ai lana fanau. Haleluia. Ae le taitai alu le Atua i totonu o le falesa e faatalitali mai oe. Le tou te o faatalitali mai lea le Atua pe alu atu le Atua pe na o le tutū lava ma vivii pe na o le tū lava ma alalaga. Haleluia. Po o le a le faiga o lau veiga, tatou ola lea i totonu i o. E le te i ua alu fua le Atua i totonu o. E afio le Atua i le malumalu tatalo o lana fanau, ona ua lagaina lona viiga, ona afio mai loa lea o le Atua e afio i le viiga. A o le fai le viiga ma taulaga o le ava lea i le Atua. Aleluia. 14, auā e mafuta faatasi o i tatou ma Keriso, pe afai tatou te taofi mau lava i lo tatou muaʻi faatuatua e oo i le gataaga. Tatou te mau ma Keriso i le lagi ma le ola e faavavau. Haleluia. Pe afai tatou te faatuatua ia te ia. Suma. Manu o fai mai, o le aso nei afai tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua tou te faamaaa i outou loto pei ona faia i le, fina, i le finauga. La e talanoa mai le faamaaa o le nuu. Aua ne i o tatou faia e pei ona faamaaa o le nuu e fai atu le Atua ae ua sole tatou mose ae sole ma gae fai le mea la tou te loko i a o le Atua na fai atu e aumai o i le nuu e tapuai ai ma nofo lelei ai. A lea ua fai atu a ua faamaaa mai sole. E le i faamaaa faapea ia Farao. Oka na o le fai atu a koso loa ma le uilipaelo pii i le, i le mea e vili ai le, le isi ma. O fea le mea e faatonutonu e galu le au galulue e leai se gutu. A lea foi ma ua faaonoono i le Atua. Vaai e vaai i vavega ae faaonoono. Vaavaai i le matautia o le Atua, le laveaina o i latou ae faaonoono. Taimi o Farao, afai o le taimi nei e lau valaau ai le aufaipalu, ua leva ona atu o le aufaipalu ma le suo. Ua leva, tiga na avatu la oti, tiga le le lava e savali ai tafatafa le Aikupito ma le sasa. Auā o ai ea i latou e finau ina ua latou faalogologo? Auā o ai ea i latou e na finau ina ua faalogologo? Faalogologo i le upu a le Atua ma faalogo atu i le Atua. Tatou te faalogo i le Afioga a le Atua i tatou o i ai le tatou taimi ma fai na tatou soifua ma tatou ola mai. Tatou te faalogologo lea. E le o i latou uma ea e na o atu nai Aikupito sa taitaiina e Mose. Faalogologo tagata, tagata ia na taitai atu. A koe la fatu le taitai atu i le aao malosi ma le aao faaloaloa, le aao faivavega, le aao e matuā ofo ai. A lea ua, a lea ua sau toe faalogo mai au. A lea ua, auā o ai ea i latou e finau ina ua faalogologo? O ai e finau atu i le Atua a o fetalai mai i le Atua? Le ua faaali le fia poto. Ua foi o Farao la e vaai atu la e sau ma le sasa. A o le Atua le na na fetalai ia Mose le o vaai atu i le Atua. Lea le aumai ai ia le agaga. E sau le tagata o le Atua e fai atu i ai, faapena i tatou. O le a se upu e te faalogo i ai, o le a se upu e tō matauina ai lo tatou aiga i le aso ma le aso e faifeau, po o le tagata, po o le failauga, po o le aposetolo, po o le faaevagelia, po o ai lava so o se tasi ua aumai se tatou le faalogo. Tō matau o tatou olaga ia tatou faalogo lelei. O ia foi latou na ia tautō i ai, latou te le sao atu i lona malologa. E le o i latou ea e ua faalogogata. Toe sau i luga 17, O ai foi latou sa inoino o ia i ai i ona tausaga e 40? E le o i latou ea e na agasala, sa oti o latou tino i le vao. Lea, o ai lea na, na ino, ino i ai le Atua? Tagata lea na finau mai i le Atua. Le faaauau mai le 18. O ai foi latou na ia tautō i ai, latou te le sao atu i lona malologa, e le o i latou, e le o i latou ea e na faalogogata, na faalogo. Sau ai loa lea o le nauna na o le faalogogata. O i latou ia na faalogogata i le upu a le Atua. Praise God. Faalogogata i le Alii, a o fetalai mai le Atua i lea taimi ma lea taimi. A o taitai mai ia Mose, e silisili iā Iesu na i lo Mose. Aleluia. O ai foi i latou na ia tautō i ai, latou te le sao atu i lona malologa, e le o i latou ea e na faalogogata. Fetalai le Atua iā Mose, tagata na e le sao. A lea ua aumai Keriso, ua maliu Keriso mo a tatou agasala. Ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. I le a? I le matautia o le agalelei, o ia mo le faatinoina. The fulfillment of every single words in the Bible. O lenei ua tatou iloa na le mafai ona sao atu i ai i latou ona o le lē faatuatua. Na le sao i ai tagata ona o le lē faatuatua. E silisili Iesu nai lo Mose. Na le sao tagata ma o i le, ma o i le nuu o le folafolaga. Na o tagata na fananau i le ala ona o le leai o se faatuatua. A o tatou i ai i le toe taimi o le tatou vaavaai atu ma le tatou savaliga. Aleluia. O le manaoga lea o le Atua, a leai se faatuatua e le fiafia mai le Atua. O le manaoga lea o le Atua ia te oe, e te tapena i le nuu. Na tapena e le alo o le Atua mea uma. Lea e fai mai, ana leai se mea tou te nofo ai, manu ua ou alo e sauni se mea. Uma, already prepared. Mo ai? Mo lana fanau o i latou o e talia o ia. A o le faalogogata, e le fai mo ia le lagi ma le ola e faavavau. Le aiga o le Atua, e silisili Keriso iā Mose. Mea uma na faatino e Mose, o le ata na o Iesu Keriso. Sa faufau ma faatinotino mai e faatino mai e Mose. Haleluia! A o lona atoatoaga ma lona silisili ese e le i vaai i ai mata o i latou o e na feoti le vao. Latou te le i lagona, a ua e lagona. Ae aisea la le mea e te tūtū mamao ai? Aisea le mea e te solasolaa'i ai? Haleluia! E ao ona tatou omai i le silisili ese o Keriso nai lo Mose. Na omai le nuu, lea ua tatou vaai i le silisili ese o Keriso, na sau a Keriso ua ulufale i le mea silisili ona paia. Haleluia! A o Mose, na sau Mose talofa iā Mose, tigaina Mose. Ua vaivai Mose. Ua oo lava i mea uma, ua i ai foi i ana faatinoga ua i ai le tetee. Lea e fai atu i ai le Atua ae sau. Haleluia. Tā le papa. Le lelei lana faalogo. E fai atu ae sau tā le papa. E ai na fai mai le Atua e sau e tautala i le papa. Fai atu le Atua sau e tautala i le papa. Ae a? Ae sau ia Mose oso i lona ita. O Iesu mea uma na sau e aumai e lona tama e le i ita Iesu. Pau le mea na ia vaai ma ia vaai i le fale o lona tama, sasa loa Iesu tagata amio leaga. Ua fai le fale o lou tama, fai le fale tatalo o le fanau a lou tama ma ana o e fao mea. E le manao e fai lou loto ma ana o e fao mea. E le manao e fai le, le fale lea o le Atua ma ana ma tafe mai ai mea na o mea leaga, mea leaga, mea e talanoa ai mea sese ma mea e felauloa. tafe mai ai le manuia o le Atua. Praise God. Hallelujah. Faatonu e Iesu e se alaga oe o le fale o le Atua. Ia prepare lelei le fale o le Atua e ala i le tauuina mai o lona silisili ese o Keriso iā Mose. Fai atu le iā Mose ae oso Mose tā le papa. A ua uma ona faatonu atu e le Atua, alu e talanoa i le papa. Ese le mea na omai muamua ai, omai fai atu le Atua, Mose tā le papa. Ese le toe fia feinu o le nuu. Ia o le fia feinu lea, a lea ua, ua, ua alu le solo, lea ua, ua toe foi. Ae vaai na agalelei a le Atua. E le i aveesea le agalelei o le Atua ia ia te i latou. Se i ola mai se mafaufau, se i lagona le tagata ona faamaualalo, faapena finagalo o le Atua. Le te inu ai le vai. Le te inu, iu na ta sasā le papa. Aia, e le i nofo le papa, na puna mai le papa. Haleluia, ina ia faaalia ia te i tatou le alofa e matua matautia o le Atua. E ui ta sauā, ta fai mea leaga, o le ata o le ta sasā o le papa o Iesu alae. O lo o soifua pea oe i le alofa tunoa o le Atua. I ai le aso, tapunia ai le alofa lea o le Atua e ala ia Keriso Iesu. Ia ona muta loa lea o le sina mai o le papa. Ona muta lea o lou taele i le papa. Ona muta lea o lou auau i le papa. Ona muta lea o mea uma. Ua e toe tu ma e valaau e pei o le valaau a tagata i le taimi o Noa. Ta fia inu, ta fia inu, ta fia inu, tatala mai le vaa, tatala mai le vaa. Ua muta, ua muta le sisina mai o le papa. Ua uma le alofa tunoa o le Atua. Ua oo mai le lolo. Ua na o le tapō le tino o le vaa. Ae a, na o galu a ia e tali mai i ai. Na o galu a ia e tali mai ai i lo latou oti. Na o le galu a lea e pa i le vaa oso mai tau i mata o tagata le tapō le vaa. Faapena le iuga o oe, faapena le iuga o au. Ina ua ta le faalogo ma le totoa. E silisili Iesu nai lo Mose. Faamanuia le Atua ia te oe. Le afio mai o Keriso, the fulfillment of everything what the Old Testament declare and what the Old Testament prophesied, what the Old Testament proclaim. This is, hallelujah, the fulfillment through the name of Jesus Christ. E le isi igoa. Silisili ai Iesu nai lo Mose. Tama, faamanuia i lou aiga i luga o upega tafailagi. Faamanuia le mafutaga lau fanau i lenei taeao. Agalelei atu le agaga o lau afio faamanuia ia te i latou, ina ia foi o matou loto vivii ia te oe, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Manuia galuega o lenei aso, manuia foi ia latou polokalame, tonu o fale faigaluega o a ni fita tama ou te valaau sausau mea uma i ai lau fanau i le mana o lou toto ai se isi o mai faamalolo i le suafa o Iesu Keriso, le Alii o le manumalo. Matou valaau lea, faalototeleina ou tagata i lo matou faalogo i lau upu ma le feau o lenei taeao, e silisili ese Keriso nai lo Mose. Amene, amene ma amene. Faamanuia le Atua 12 auina atu ai le tatou polokalame. Haleluia. Ai ma inu e mamao le ala. O lona uiga o le ata o fesili ma tali. Tali mai sau fesili, ia tatou mafuta i lea taimi pe a i ai lou avanoa. Pe a i ai lou taimi, faamanuia ona o Iesu. Amene.